Itu tuh balu lucu nang kada bujur lagi. Balu lucu nang termasuk dilarang. Karena ada hadis Nabi menyebutkan wailun lilladzi yuhadditsu fayakdzibu, ya Nabi. Celaka bagi orang nang inya ni bepandir lalu inya membawa kisah dusta nih fi haditsih dalam pandirannya liyudhika bihil qaum. Tujuannya berdusta itu apa? Supaya maulah tatawa orang banyak. Wailun lahu calakainya aja Nabi. Tapi nang dibawanya nih kisah dusta. Bisa kada pian terdapat orang belulucu tapi nang dibawanya kisah dusta. Penceramah belulucu tapi lulucuannya kisah dusta. Amun kisah nang bujur kada apa-apa, timbul orang tertawa bisa aja itu. Bisa aja, ada jadi masalah. Rasulullah bisa lah guru bagaya, bisa. Makanya hukum bagaya itu asalnya mubah, boleh-boleh aja selama tidak melanggar aturan agama. Kalau sudah melenceng, kalau sudah melanggar aturan, karena jadinya bagaya itu bisa haram. Bisa haram. Apakah Rasulullah bagaya? Iya, Rasulullah bisa bagaya. Rasulullah itu bisa bagaya sih, Den. Kada nang ceritanya artinya sabuting dua toh Rasulullah bagaya itu kada nang kayak itu tak kada sabuting dua aja, banyak kisahnya. Salah satunya Nabi menggayai orang tuha. Datanglah orang tuha, lalu kemudian orang tuha ini batakun lawan Rasulullah, ya Rasulullah, munnya kayak ulun nih nah, artinya masuk surga lah. Apa jawaban Nabi? Kada aja Nabi. Oh ma orang tuha asa sakit hati dengar kada masuk surga. Tapi Nabi berhujung di surga tuh niai kada ada orang tuha. Nah itu bagus tuh bagaya wajar. Di surga tuh kada ada orang tuha. Kenapa? Nang masuk surga tuh umurnya berataan kayak Nabi Isa 33-an umurnya. Rupaan berataan kayak Nabi Yusuf, bungasnya nih, bunga-bungas artinya umur anom-anom kayak Nabi Isa, awak ganal-ganal kayak Nabi Adam. Jadi kita nah halus-halus ini kada masuk surga. Karena nang masuk surga tuh orang nang ganal-ganal, nang tuha-tuha kada masuk surga. Karena nang masuk surga nang anom-anom, nang muring-muring kada masuk surga. Karena nang masuk surga nang bunga-bungas. Bahasa Nabi itu begayanya tuh kayak itu. Nang kayak pian kada masuk surga aja Nabi. Nang kayak pian artinya Tuhan ini kada masuk surga. Nang masuk surga tuh kayak namun pian masuk surga pian baanom kada nang kayak ini pang. Kalau lah pian memaham tak. Nah itu begaya nang bujur. Nang kayak itu tuh. Begaya nang bujur ngarannya. Amun nang sampai berdusta-dusta, nah itu haram begayanya. Begaya. Saya pian mendengar kira-kira orang berkisah tuh kisah dusta nah dibawa, nah itu kada boleh. Nah makanya jero ulama lawakan lelocon atau lulucuan yang haram itu ada beberapa buting. Satu, berbohong demi maulah orang tatawa, kisah dusta nang dibawa haram. Kada mustahil bang tuan guru tabawa kisah dusta, kada mustahil. Saking hendaknya maulah jamaah tertawa, kisah dusta dibawa. Nah, itu kan boleh nang itu. Berbohong. Kemudian bagayaan nang berdosa itu nang bagayaan di dalamnya ada unsur menghina agama. Haram itu bagayaannya. Minta maaf lah. Kalau kisah malaikat itu jangan diulah gegayaan. Kisah malaikat jangan diulah gayaan. Ada misalnya orang dengan entengnya inya bepandir, inya ini siapa? Alim kada, soleh kada, wali kada, tiba-tiba menghina munkar nakir misalnya. Lah apa pangbuhannya munkar nakir tuh daripada betatakon nang kakak itu ha? Hadange kena punya aku mate. Aku kena mah ulah nyanyok munkar nakir tuh. Atau hati-hati tuh.
Bepandir nang itu tuh ngarannya ada unsur menghina bagian agama. Malaikat bagian agama kada? Bagian agama. Jadi jangan diulah lelocon. Malaikat diulah gegayaan. Jangan. Kada pacang juga aja kiraman katibin rakib atid melihat aku bermaksiat. Nah, itu hati-hati itu bisa jadi gara-gara itu malah murtad. Mana ada malaikat tuh kada melihat. Mungkin kita bermaksiat nyata dicatat oleh atid. Atid tuh guring kada bisa. Takalap kada bisanya itu lah wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wala nauma lahum malaikat to anu baabah kadada bauma kadada makan kada bisa nginom kada bisa guring kada bisa takalap gin malaikat kada bisa mulainya diulah sampai kena hari kiamat kada suah guring malaikat dipadahakannya kada jatit melihat jah mau aku bermaksiat nyata tuh mahuhulot ngarannya lelocon nang kakak itu tuh haram jadinya bahkan bisa jadi jatuh kepada murtad. Hati-hati itu ada unsur menghina agama ngarannya di dalamnya. Nah makanya bila hendak bergaya tuh carilah kisah-kisah yang dasar bujur adanya tapi memang lucu kejadiannya kayak itu tuh kisahnya tuh sudah terjadi guru kayak Pak betubat bagi orang-orang yang pernah melanggar misalnya belu lucunya haram sudah dari sekarang belajar jangan tapi belu lucu nang sampai maulah dosa jangan. Ada lagi belu lucu nang haram itu sifatnya menakut-nakuti orang padahal nang dibawanya ini lelucuan aja apa bahasa kerennya tak mempreng kah. Nah ada orang ini dasar penakutan salah jurakannya aku kamjah maka muha serius jadi muhanya nih bepandir aku kam tahu lah ya pas benar jarah boleh di majelis guru ya nur semalam lampu mati lo boleh di pinggiran tuh nah aku di simpangan para padang sawit situ nah para udah jasan tuh jarah anu dijaganya kamjah mamutih ada kisah jarah oma nang dikisahin na caget bulu awak akhirnya ini hendak lalu ke anjir kedua nih berpikir aku coba malam di wadah kalkula aja ketambahan situ dua dibulik gara-garanya apa kawan mendustainya padahal kan ada nang putih itu kawan bulik majelis baju putih padahal hakatnya ada nang putih kamu jasa ikungan nyetai maka kadep pulang lampu mati misalnya nah itu haram kayak itu tak balu lucu nang kayak itu tuh hukumnya haram mempreng kawan ada boleh nang kayak itu sama halnya balu lucu sandal kawan dipatak nah ada boleh juga hendak balu lucu tuh nang wajar aja nanti sampai sandal kawan hilang dipataknya cinek kawan mencari tapaluh liir sampai tatangis kawan hanyar kalau warakannya sandalnya itu tak lalu sampai mulai orang sedih itu jangan sampai kita kayak itulah nah menakut-nakuti orang ngarannya atau bagayaannya dengan sifat menghina bahasa lainnya membuli menghina orang bagayaan tapi menghina minta maaf lah misalnya ada kawan cacat kawan ini cacat sudahlah kawan cacat diunjuki sesuatu yang pastinya karena kawan menggawe misal minta maaf kawan ini tangannya handap misal tangan kawan ini handap diunjukinya karung pupuk angkat kawan naik ya Allah jangan mengangkat karung pupuk sakarungan inya nih mengangkat nang balik kungguan tuh bisa kada kawa isinya wadai mari apalagi mengangkat gitu diunjukinya angkat kawan naik pupuk najar sambil kureheng kujihing melihat itu menghina karena sudah tahu kawan cacat kenapa dikaituakan atau menyambati langsung minta maaf lah ya dan cacat jangan umpat ya wah langsung tuh ngaratnya jangan sampai kita kayak itulah menghina orang cacat segala macam begayaan aja sebujurnya begayaan cuman menyambat lawan ikungan ada boleh itu han begayaan aja ada batasnya kada kawan hendak sing gaya-gaya taros tuh kada kawan belu lucu terus tuh kada kawa jadi ada batasan kayak itu nah makanya kita belajar agama ini supaya kawa tahu batasan diri kita.
Lantas guru, amun ada orang tertawa tuh berarti salah lah. Kada sabarataan tertawa tuh salah. Ada tertawa yang dibolehkan. Secara umum yang kita pelajari hadis di sini tadi, panjang lebar hadisnya. Rata-rata isi hadis di sini melarang kita tertawa banyak, melarang kita tertawa terbahak-bahak. Artinya selain daripada ini, boleh dong kita tertawa? Boleh. Sedikit aja tertawanya, kada apa-apa. Kada terbahak-bahak tertawanya, berarti boleh aja. Dan ada saatnya memang kita harus tertawa. Kada kawa juga hidup nih kada tertawa. Pian mun sawat ma'arit tertawa, saku bisa gila pian. Jar guru Yanur jangan boleh lagi tertawa. Mulai isok pian, masam muha barataan. Tertawa kada lagi insyaallah kasambang lihom beimbayan. Gara-gara nih tak. Boleh. Kan yang disinggung tadi, jangan banyak, jangan terbahak-bahak. Mun hendak baluluco lah yang wajar. Jangan baluluco nang di luar batasan agama. Jangan sampai baluluco membawa kabar bohong. Jangan sampai baluluco ada unsur mahina agama. Jangan sampai baluluco ada unsur maulah orang takutan. Jangan sampai baluluco ada unsur mahina atau menyambati orang. Itu batasan-batasan yang perlu diperhatikan. Sisanya berarti apa? Begaya boleh lah. Boleh, buktinya Rasulullah begaya. Buktinya Rasulullah pun bisa berlucu, tapi lucuannya standar. Standar. Nah, bahasa-bahasanya tuh bahasa standar. Nah, dalam satu riwayat, di dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali, itu disebutkan beliau ada menulis satu riwayat hadis. Hadis ini memang sebagian ulama menyebutnya dhaif. Tapi bisa kita pakai untuk fadhailul amal. Nabi pernah bersabda, "Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah wa yabkuna sirran min khaufi adzabih." Ujar Rasulullah, sesungguhnya min khiyari ummati, termasuk sebahagian umatku yang terbaik, kauman, satu kelompok masyarakat atau sekelompok orang, yadhakuna jahran, bila inya tertawa nyaring-nyaring. Orang nang nyaring tertawa termasuk dalam kelompok umat Nabi nang baik. Tapi ada keterangannya di belakang. Tertawa nyaring itu gara-gara apa? Jalajar Rasulullah, min saati rahmatillah, karena inyani tatawa disebabkan karena luasnya rahmat Allah gesan inya. Itu nambolehnya bahagia. Ekspresi kebahagiaan itu dinampakkannya dengan tatawa nyaring. Tapi tatawa nyaringnya tadi sebab inya menyadari rahmat Tuhan itu luas benar lawan inya. Kau lah biar memaham kira-kira. Ada sekelompok orang nang bujur-bujur merenungi, merasakan, meneliti sampai inya mendapatkan, ujarnya, Allah Ta'ala nih sayang bener lawan aku. Allah Ta'ala nih rahmatnya banyak bener lawan aku. Sehingga saking kebanyakan rahmat itu, maulah inya himong, maulah inya tertawa, sampai tertawanya pun jahron, nyaring. Ini dalil paling rancak dibawa Gus Baha dalam ceramah sidin. Jar Gus Baha, ada satu kelompok umat manusia, umatnya Nabi Muhammad, nang tatawanya nyaring-nyaring. Dan ini termasuk khiyar ummati, sebaik-baik umatku, ujar Nabi. Nah di sini makanya Gus Baha itu bila berceramah pian tertawa. Rame bila sidin berceramah maulah orang tatawaan. Kenapa aja sidin? Kita tatawaan ini karena kita menyadari rahmat Allah itu luas benar. Luas benar rahmat Allah. Kita ke majelis nih gawian ringan, tapi berkat rahmat Allah pahalanya ganal, dosa kita diampuni, doa dikabulkan, macam-macam. Itu rahmat Allah aja sidin. Kalau kita hendak meneliti, kebanyakan rahmat Tuhan nih lawan kita. Makanya mun Tuhan banyak munjuki rahmat, apa kita sadih, baik kita tawa aja sidin. Kayak itu Gus Baha. Pokoknya sidin bila berceramah ada taruh nenek, inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Bawa sidin taruh dalil nenek. Aku jasirin suka dalil ini. Karena apa? Abahku jasirin ketujuh begaya. Kiai Haji Nur Salim itu orangnya penghafal Quran. Gus Baha itu kan keluarga penghafal Quran.
Tapi Gus Bahanya kada hanya penghafal Quran, ahli tafsir, ahli fikih beliau. Jadi abahku Jazidin Kiai Haji Nur Salim itu orangnya tatawa terus. Jaka bahasa Jawa tuh goyon tok Jazidin. Bahasanya tuh tatawa terus. Ada na abahku tuh Jazidin samalaman betetawaan aja, wan kakawanan. Samalaman betetawaan aja. Alim ini orangnya, hafal Quran. Alim-alim bujur nenek. Tapi tatawa orangnya katuju goyon, katuju bercanda, katuju bergaya. Nah, sekalinya ujar Abah Sidin, salah satu dalilnya ya ini, kami ini orang-orang yang merasakan rahmat Allah tuh sangat luas kepada kami. Sehingga kami jar Sidin bila tatawa nih nyaring karena kami menampakkan kegembiraan, rahmat Tuhan tuh luas benar. Itu alasan bukan Sidin. Ini itu alasan yang kedua jar Sidin. Kenapa sekelas orang alim tuh sama laman begayaan tetawaan bila kada guringan nih tetawaan aja sekalinya apa lebih baik begayaan tetawaan daripada duduk di warung jablay pulang nih anunya titimbangannya coba kira-kira nah perbandingannya kayak apa Pian jawab ada orang 1, 2 atau 3 orang tetawaan nih membahas apa ketetawaan misalnya lah tapi dalam tanda kutip tidak membahas yang haram lah mau menyembati orang tuh haram ngarannya menguya orang haram ini maksudnya nambah gagayaan sekelas ini aja tak tetawaan kada baguringan tapi begayaan tetawaan bapandiran begayaan tetawaan ada nasi ikungnya beranai kada bapandir berabah aja tapi HP nanti dibuka melihat TikTok aja nang dilihat ini jangan nang baik kada apa-apa pasti tetamu nang kada baik scroll aja pian TikTok tuh pasti tetamu nang kada baik tatamu Gunung Krakatau babalah tatamu Waloh lah babuangan macam-macam kawalah kira-kira ma'arit kada melihat nih tak ada orang begayaan sebelah sini begayaan hajanya tetawaan ada nasi ikong nih tetawa kada mengurangi tetawa inya nih bah itu mengurangi bapandir tapi kada bapandir kada tetawa tapi melihat nang porno nah mana bagusnya dua kira-kira bagus nang mana bagus nang tetawaan tadi begayaan daripada kisah berdiam-diam tapi nang kada baik diitihi aku nih guru aja alhamdulillah wah ini aja mengurangi bapandir mengurangi bekawan kada tapi tetawa tapi HP kada anuan di tangan HP HP ya bujur ya kada bapandir tapi nang dilihat mah kada baik bagus nang mana tak bagus nang bapandir begayaan dalam tanda kutip begayaannya nang wajar tapi terhindar daripada maksiat nah kayak itu orang-orang dulu jadi banyak cara lah sebenarnya cara pandang kita kayak terang makanya mun hendak membahas tentang rahmat Allah tuh luas benar ada orang guring aja sama lawan pian padahan kada baik lah ada orang hidupnya terlalu banyak guring nah kayak pembahasan kita bulan tadi kan pembahasan kita disuruh mengurangi guring tapi mun pian tetamu ada orang guring aja kawalah pian memandang tentang guring aja tuh baik kawalah kenapa rahmat Allah tuh luas cara Allah memberikan pahala tuh gampang dengan adanya inya rancak guring inya terhindar daripada zina gara-gara inya guring inya kada jadi maleng gara-gara inya guring inya kada menjablay gara-gara inya guring inya kada nguya orang masuk kada pahala guring nang diniatakan untuk menyelamatkan diri daripada maksiat itu lebih baik daripada bangun tapi bermaksiat paham gak Bian baik mau guring karena ya Allah daripada nyambeti orang daripada malihati nang kada baik daripada bermaksiat baik guring nah kawaja toh munnya hakon gitu tuh berpikir panjang cara kita berpikir kawah aja kita melihat nilai positifnya orang tuh kawah aja anu guru aja aku nih bisi laki jadi rumah aja berdiam salah lah laki berdiam di rumah aja ya sekilas salah kenapa salahnya kada begawi cari akan bini duit kada ada nah salahnya inya di situ tapi jangan juga memandang mentang-mentang inya kada begawi disalahkan mentah-mentah kada ada aja bujurnya inya di mana bujurnya inya berdiam di rumah kada mabok inya berdiam di rumah lawan pian kada bezina
Inya badiam di rumah lawan bininya, kada manja belainya. Inya badiam di rumah lawan bininya, ya anu apa ngarannya salamat hajinya, kada nang keluyuran kelayapan begegawi jadi maling saraba macam. Ada aja nilai positifnya. Cuma salahnya sebuting ya, kada begawi cari akan bini itu bener Maksud ulun, belajar kita tuh memandang sisi baik seseorang tuh pasti ada. Pasti ada. Makanya jangan menyalahkan orang. Coba kita tuh belajar melihat orang tanpa menyalahkan orang. Kau aja, asal kita bujur-bujur melihat orang tuh ada nilai baiknya. Jangan beratan diborong. Bahaya siang ini kada waras selalu ada warasnya. Ada aja. Melihat orang kada sembahyang, ya salah lah orang kada sembahyang. Salah. Siapa padahal kan bujur. Salah inya tuh kada sembahyang. Mbah itu pulang sudah muha muring ya. Mbah yang kada jar. Sugih kada jar. Menyembet ini. Hadang dulu jangan diborong kayak itu. Hati dulu. Pasti ada kebaikannya. Bujur orang ini muha jelek, sembahyang kada, berduit kada, tapi nilai kebaikan inya banyak di tengah-tengah masyarakat. Bila bajaga malam, inya saban malam kada bisa absen. Karena inya menunggui puskamling. Aman kampung kada ada bemaling gara-gara inya menunggu ya kan, situ nilai plus inya. Sekalipun di sisi lain inya disalah juga, kada sembahyang tuh salah itu nyata udah salah. Seharusnya kita mun sudah duit kada tapi ada muha kada tapi kayak orang juga sembahyang barang jangan tak tinggal kan gitu nilai plus kita. Ada inya nih maluroy maka sembahyang kada muha kayak itu udah kada rata berduit kada juga, tapi ada juga nilainya di kemanusiaan, di sosial, di kampungnya bagus benar. Di situ nilai plus inya. Jadi jangan juga melihat orang tuh sebelah mata, jangan. Oh ada aja baiknya si fulan ini, baiknya di sini, kurangnya di sini. Nah kita kayak itu juga. Mungkin kita sembahyang tunai 5 waktu. Mungkin kita nih ahli majelis, tapi kurangnya kita di mana? Kurangnya kita kurang membantu masyarakat. Bila masyarakat keapian kita nonton wara. Loko pang hendak menggini orang angkut barang kada nonton warakna aja nonton bengangaan nonton maitihi ape jaka digini orang angkut tuh orang lagi keapian tuh nyalamatakan lamari orang bantal orang tilam orang digini di situ kekurangan kita kurang bermasyarakat. Nah itu kurangnya kita ngarannya. Jadi kadang awak kita nih mengaku wah ini nang sempurna di kampung nih ya aku ukad kita nih pun banyak kekurangan. Nah makanya mau hendak melihat orang tuh sisi baik orang tuh banyak aja apalagi tuan guru jangan tapi disalahkan. Mun sidin tuh ada salah shooting 2 kebaikan sidin masih banyak kebaikan sidin. Minta maaf lah misalnya tuan guru terjatuh dalam maksiat misal jangan juga disambati behimat. Sidin tuh salah ya salah tapi ingat kebaikan sidin pun ada oh malah jari sekian puluh orang akhirnya tahu hukum halal haram. Walaupun sidin terjatuh dalam haram, itu sisi kada baiknya sidin, tapi sisi baiknya sidin ada aja. Tapi ngarannya manusia jar orang paribahasan apa? Gara-gara setitik nila rusak susu sebelanga. Itu kebanyakan manusia kayak itu Pak. 1000 orang berbuat baik sudah lawan kita, sauting jadinya salah 1000 tuh hilang. Kebanyakan manusia nang kayak itu. Nah, mun kebanyakan manusia nang kayak itu, kita jangan kayak itu. Kita belajar melihat sisi kebaikan orang tuh di mana. Nah, malam hari ini kita belajar maitihina. Mun ada orang banyak tertawa. Kena dulu nyalahkan. Makanya ring pulang tertawanya jahron, nampak tertawanya nih. Nampak. Kita lihat dulu. Inya nih tertawanya karena apa? Bisa jadi orang ini karena betul-betul memahami rahmat Allah saking luasan, akhirnya inya gembira dan tertawa. Bisa jadi seperti itu. Nah, makanya jangan langsung menyalahkan orang. Mungkin kita tuh hanya nyalahkan orang kecuali kita nih sempurna bujur hanya nyalahkan orang. Sama ada kurang nang kayak ini. Labih di sini, kurang di situ. Nang seikong ini labih di sini, kurang di situ. Sama aja pada kadang sempurnanya. Babah anak baharatan. Seikong ini penduitan tapi muha kada tapi melawankan. Nah seikong ini muha iya benar
beputungan benar tapi duit kada sing duitan. Kan ada aja kekurangannya. Harus saling melengkapi. Harus saling bisa memandang sisi baiknya di mana. Kayak itu tah. Nah, jadi jar Nabi ada sekelompok manusia, sekelompok orang nang tatawanya tuh nyaring, tapi tatawanya tuh disebabkan karena inya nih menyadari luasnya rahmat Allah. Wa yabkuna sirran, menangisnya inya bersembunyi aja. Min khaufi adzabih, karena takut daripada azabnya Allah. Bisa ya menangis, tapi nangisnya tuh sorangan. Menangisnya di kesendirian. Tengah malam waktu menahajud hanya harinya menangis karena teringat mungkin diri ini banyak salah. Memang rahmat Allah sangat luas. Orang masuk surga karena rahmat Allah. Rahmat Allah luas benar. Tapi jarnya aku nang salah nih bisa jadi diajab Tuhan juga. Bisa menangis tapi nangisnya santai aja. Tengah malam sorangan. Menangis itu pian bagus sorangan. Jangan nangis di tengah orang banyak. Ya nangis di tengah orang banyak ini rawan maatur hati. Minta maaf lah, kadang-kadang kada seberataan pang. Amun menangis sorangan tuh bujur-bujur menyadari pada diri itu salah. Tengah malam menahajud, mengingatkan dosa-dosa bahari, titik banyu mata. Top, nangis nangka itu tuh bisa memadamkan api neraka. Top nangka itu. Tapi ada pas di majelis nangka ini nih, tengah orang banyak. Nangis sidin. Model kayak Mahayati apakah? Nah itu tuh hati-hati tak, nama nangis di tengah orang banyak. Hati diatur bujur-bujur. Ya ada nang nangis cari perhatian ada. Model kayak nang, maka tukang kamera ini bisa benar juga. Bila sudah melihat ada nang tetangis tuh menyorot shoot jadi zoomnya. Masya Allah si Din jar. Oh akhirnya viral kena misalnya nih. Lalu oh aku tak aja. Aku tak aja. Menangis tuh mun hati bujur kada bapak. Kenapakah di majelis ini mendengar guru ceramah asal malibuk karena kuring seorang menangis, tapi nangisnya ini karena Allah, bujuran nangis karena Allah. Kada bapak, jangan nangis nang caper, cari perhatian. Bunyi kisah nang masyarakat nangis juga, bunyi kisah nang ya Rasulullah, ya Habibullah. Tapi niatnya apa? Cari perhatian mun orang dihiga ini bisi anak binian sugih pang bungas pang supaya nang dihiga ini menggawil akon kayak kamu kawin nun anak kok nah luput tam janganlah atau menangis tuh bisa mengatur hati. Nah makanya orang-orang nang pilihan umat Nabi Muhammad nih nangisnya ya beku nasirat, menangisnya nih secara sembunyi-sembunyi tengah malam sorangan, nangis sorangan, membayangkan bahwa dulu pernah tahilap, dulu pernah tak salah kayak itu. Cuman tertawanya nih lebih nampak. Kenapa? Happy-nya, gembiranya, tertawanya lebih nampak. Kenapa? Inya menyadari rahmat Tuhan jauh lebih ganal daripada murkanya. Nah kayak itu tak. Makanya hidup deh, ayo tertawa Kenapa kita tertawa? Sadar bahwa insya Allah artinya rahmat Tuhan ganal aja gisan kita. Tertawa kita. Nah. Di sisi lain kita maulah orang tatawa, maulah orang bahagia, bisa jadi pahala. Ada kala nang idkhalus surur fi qalbil mu'mini sadaqatun, memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang nambah iman itu jadi sedekah, artinya jadi pahala. Saat orang nambah iman mendengar ucapan kita gembira hatinya, berarti pahala kita. Nah cuma ingat kan tadi dalam tanda kutip mun hendak mahimungi orang dengan cara yang sesuai aturan agama. Jangan nang kayak tadi saking hendaknya maulah orang himong, alasan kan supaya idkhalus surur fi qalbil mu'min, aku nijar jadi maulah orang tatawa supaya orang gembira, supaya hati orang beriman tuh gembira. Disuruh kita menggembirakan hati orang, tapi dengan cara yang benar menurut agama, bukan dengan cara nang kebablasan. Saking hendaknya maulah orang tatawa membawa cerita-cerita dusta, nah tuh luput kayak itu. Jangan banyak cara kita menggembirakan orang. Maulah sidin tatawa gara-gara kisah kita, tapi kisahnya nih kada melanggar aturan agama, boleh aja, bagus saja, jadi pahala aja. Ngarannya kawan garing kita kisah nang bahari
Zaman bahari terjadi lawan kita, ingat legam kawannya. Waktu menyeberang di jembatan Ano kejadian nakene. Inya lagi garing, akhirnya tertawa, inya keingatan itu. Nah, bujur gitu. Bagus, akhirnya gembira kawan, semangat inya. Lakas ampih garing. Ini sudah kawan garing. Dikisahi pulang kisah nang kada baik. Oh my. Niatnya begaya aja, Bang. Begaya aja, cuman menggaya itu menakutin masuk haram lah. Iya, nah apa kawan penyakit ikam? Aku nih kam nih, hatiku nih bengkak, liper aja dokter, bengkak. Maka komplikasi pulang sudah liper karena jantung pulang karena. Ya Allah kawan, pas bener kawan halat 2 buah wan rumah kok. Kayak itu juga penyakitnya, 2 hari aja mati. Niatnya begayaan tak, tapi mana aku tani, nah tuh ada boleh nah itu. Kawan lah racap jikir ya Allah ya kawan, mau ada salah berilaan kawan lah aja racap jikir. Nah hati kawan kayak ini nih aku paling tetalu hari mati nah kayak ini aja kawan. Nah ada boleh nah kayak itu tuh ada boleh bagayaan tapi kelewatan ada boleh nah kayak itu. Nah, boleh bagaya tapi jangan kelewatan tadi. Nah ingatakan tak. Jadi gak ada apa-apa hendak tertawa tadi, cuman tertawanya jangan banyak dan jangan terbahak-bahak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dhahikul anbiya'i tabassumun. Tatawanya para nabi itu takurihing. Para nabi itu tatawanya takurihing. Kalau Nabi Muhammad bila sidin tatawa, gigi garaham sidin kelihatan. Saking lebarnya sidin tertawa, gigi geraham itu kelihatan. Nah, cuma sekedar tabassum, senyum bahasanya. Kadada Nabi Muhammad tuh nang kohah terbahak-bahak nang mangalangkang tuh ada. Wadhahikus syaitani kahkahatun janabe. Dan tertawanya syaitan terbahak-bahak. Nah, itu namanya membedakan. Tatawanya bubuhan Nabi sebatas senyum, tapi tertawanya syaitan sampai terbahak-bahak, mengalangkang, kada ingat napa-napa. Nah, itu tatawanya syaitan. Makanya kita kada boleh sama lawan syaitan. Kalau syaitan mengalangkang tatawanya, kita harus menuruti para nabi. Tatawa jahron, nampak tatawanya, kada apa-apa, asal jangan mengalangkang. Jangan mengalangkang lah. Nah, biasa aja tatawanya. Berarti guru Esako aja banyak benar dosa kita nilai jarang gara-gara tertawa mengalangkang nih. Nah, mun kita tuh misalnya berdosa juga gara-gara tertawa itu, banyak istighfar, banyak minta ampun lawan Tuhan. Ya Allah, ulun nih terlalu banyak tertawa. Apalagi kita melihat banyak saudara-saudara kita nang kelaparan, banyak saudara-saudara kita nang kada berduit. Banyak saudara-saudara kita di belahan negara mana krisis, ada yang kada bebanyu, ada yang kada makan berapa hari, ada yang mendapatkan ketimpangan hukum, kasihan. Abahnya mencuntan hayam tuh dipukuli masyarakat sampai mati. Itu hanya itu beritanya tak. Nangisnya anak melihat abahnya dipukuli orang. Jangan juga kita nang kayak itu tak. Ada boleh maling tuh kada ada hukumnya dimati itu kada ada. Kisosnya maling dalam agama kita potong tangan aja. Dalam agama kita itu pun hukum Islam. Kada ada Islam mengajarkan hukum masal tuh mukuli gitu tuh kada ada. Mukulinya sampai mati kada ada. Siapa nama mati itu tanggung jawab di akhirat. Kasihannya nangisnya anak-anaknya halus. Sekolah SD masih melihat abahnya dipukuli orang sampai mati itu nambah habar. Mungkin inya mencuntan hayam karena terpaksa. Sian maling hayam sampai mati nang korupsi maka kujihingan di TV. Sudah ditangkap oleh KPK kujihing pulang. Dadah di kamera. Apa maling hayam sampai mati tuh. Korupsi nang ditangkap KPK tuh anilah pin mukule. Ada harapan dan tidak ada aturannya dalam agama mukuli orang tuh ada. Maling dipukuli sampai mati. Lu ingat benar lagi ulun halus. Tetamu maling di tengah pasar. Pukuli orang, pas dipukuli orang, rabahkan orang tengah pasar. Seikong mambilakan batu dacing, takup ke kepala, pecah kepala maling. Ulun lagi halus melihat, mati maling tengah pasar. Siapa nama catok tak? Maling di Islam orangnya.
nah mencatok Islam juga tanggung jawab itu di akhirat. Hukum agama aja bila mencuntan masuk nisab seini jangan ditatakna sacupuan ini nah kada denang sampai kakak tiak nataknya ada seini aja itu aja ini dipukuli sampai mati itu lain ajaran Islam itu murni karena nafsu ditunggangi syaitan bujur. Bah melihat orang tak salah lalu entah sama entah maaf lah entah maaf ada orang kumpul kebo selingkuh lah biasanya digerebek oleh masyarakat, ya Allah ditilanjangi diarak sampai ke ujung kampung. Jangan bapak arak orang betilanjang berarti pian hendak memperlihatkan aurat orang lah. Orang ini salah, inya bezina tuh salah, bujur salah, serahkan ke pihak yang berwajib mengurusnya. Ini kada udah inya bezina diarak pulang sekampungan kada bala lah nanturon minta maarak orang betilanjang tuh ini hintung undang bala juga. Aurat yuk dipertontonkan di tengah orang banyak, jangan supaya inya jara aja, supaya inya sopan, jangan itu aurat orang, kenapa maka ditonton? Ya Allah, nama lihat ini anak aja sekong, ya Allah aja. Kan kada berdosa dan itu mana berdosa malahan. Jangan kayak itu tak. Jangan sampai hukum nang apa orang nyambet itu hukum nang apa nang di masal ini menampiling ini nang hukum apa ngarannya lain hukum rimba apa ya bahasanya nang kroyok-kroyokan kayak itu tuh jangan sampai itu jangan sampai terjadi. Naudzubillah min dzalik. Cukup itu jadi pelajaran kesan kita, apalagi sidin ba anak halus mungkin inya mencuntan nih lantaran minta maaf napa orang sugihnya kada ada nama jagatnya di sekitar situ tak orang sugih itu perhatikan lingkungan. Bila bejakat kalau warakan nang miskin tuh diunjuki duit. Ini gara-gara nang sugihnya kada bejakat, nang sugihnya pamalar, orang higa mahiga kada tapi dibari. Akhirnya nang higa mahiga nih begawi kada kawa, hendak minta lawan nang sugih tadi kada dibari. Jadi malingnya. Terpaksa jadi maling misalnya nih. Terpaksa jadi maling. Pas akhirnya dipukuli sampai mati. Naudzubillah min dzalik. Sian nih. Makanya pian dalam fikih itu menegakkan hukum kisos gasan maling ketahuan inya mencuntan sampai 1/4 dinar inya mencuntan anggaplah wah ini 2,5 juta kurang lebih duitnya terbukti inya mencuntan seitu nisabnya hukumnya tatak tangan saya ini tapi itu pun syaratnya dicek dulu oleh hakim inya mencuntan nih tapaksa kakadalah dasar bujur mencuntan hendak berpoya-poya kah atau mencuntan memang tapaksa. Karena hakim ini kan menimbang bila inya orang ini bujuran tapaksa, hakim kada kawa juga memotong tangannya. Sidin ini dasar tapaksa, baras kadada, begawi sudah, ya kada dapat juga, minta lawan orang sugih kada dibari, lingkungan kada mahirani inya, tapaksa bujur mencuntan. Hakim kada kawa menjatuhkan hukum tatak tangan karena ada unsur keterpaksaan. Aku janya jaka ada duit cukup makan sehari, aku kada nyuntan. Aku hanya kada makan, yang penting anakku makan. Tapaksa bujur. Nih, tapi ulun kada nyuruh pian nyuntan lah. Jangan salah paham nih. Ini timbul guru yang nyuruh nyuntan. Ini maksud ulun tapaksa bujur orang ini mencuntan. Hakim kada kawa tatak tangannya kada kawa. Karena ada unsur keterpaksaan. Hanka itu agama kita. Kada ada nang serta merta tatak tangan, apalagi nang bunuh langsung. Kada ada itu. Ada. Nah itu tah jangan sampai umpatan orang nang kayak itu kita aja ingin situkin dulu. Jadi kesimpulannya malam hari ini pelajaran kita Rasulullah menyuruh kita menyedikitkan tertawa. Jadi tertawanya jangan terlalu banyak dan tertawanya jangan terbahak-bahak. Kalau memang ada waktunya tertawa, tertawalah tapi dalam batas yang wajar. Kalau hendak baluluco lah boleh tapi baluluco yang wajar. Nah, jangan sampai yang melampaui batas. Nah, jangan situ dulu. Selanjutnya al-babus saditsu wassalasun, bab yang ke-36.